Kün şerifiñiz hayırlı olsun. Bugün avgustnıñ 29-ı ve Qırım işğaliniñ 914 künü devam etmekte. Soñki olıp keçken adise ve vaqialarnen Zaman taqımı tanış etmege azır. Avgustnıñ 27-sine keçer gecesi Bulğanaq Bodraq, yani Pojarskoye köyüniñ camisini yaqmağa istegenler. Belli olmağan şahıslar yanıcı madde toldurılğan üç şişe atqanlar. Ateş Allahnıñ evi içine keçip olamağan, şişeler divarnıñ bir qaç yeri ve minare tübüne tüşip yanıp başlağan. 7 ay evelsi de bu caminiñ yaqmağa istegenler olğan edi. Keçken sene devamında Qırımda 11 cami abrap yaqıldı. İlmi Umerovnıñ yanına cinayetçi ve aqıldan azğanlarnı yerleştirmege devam eteler. Bu aqta Qurultay saylav komissiya yolbaşçısı Zair Smedlâyev bildirdi. Belli olğanı kibi, Meclis reisiniñ muavini endi ekinci afta mecburiy şekilde psihiatrik hastahanede tutula. Oña nisbeten küçke kirmegen mahkeme qararı esasında psihiatrik ekspertiza keçireler. 3 ay evelsi FSB oña qarşı cinaiy iş açtı. Taqiqatçılar onı Rusiye bütünligini bozmağa çağıruvlar yapqan dep qabaatlaylar. Сегодня просто идет физическое уничтожение человека. Сегодня идет целенаправленное тихое убийство Ильми Умерова, нашего коллеги. Причем это пытались сделать в суде, потом это пытались сделать в больнице, там, недолечивая его. Но фактически сегодня наш коллега там находится на грани жизни и смерти. Сегодня, после того, как мы вроде бы с одной стороны нам пошли на уступки, с другой стороны каждый день туда поселяют уголовников. Если раньше он мог знать, что у него там стоит бутылочка с водой и никто туда никакую заразу не всыпет, сегодня уже 3 уголовника с ним в палате. То есть он не сможет проконтролировать, что, куда могут сделать. А там самый настоящий дурдом. Там вообще нет никаких человеческих условий. Там эти психбольные, которые годами там находятся, они на улице, под навесом. Там вот такой маленький бачок еды на 100 с лишним человек. Они там с голоду пухнут. Там точно, обстановка ужасная. Там просто даже нормальный человек может сойти с ума. Его там сидят и добивают. Добивают с одной стороны этими психами, с другой стороны этими уголовниками. ОБСЕ İlmi Umerov azat etilmesini talap etti. OBSEniñ insan aqları boyunca parlament assambleyasınıñ yolbaşçısı Ignasio Sançes Amor bildirgenine köre, İlmi Umerovnıñ psihiatrik hastahanege yerleştirilmesi qanunsızdır ve o deral azat etilmek kerektir. Предъявляя обвинения только за мужество, за высказанное мнение, российские власти в настоящее время используют старую, особенно тревожную тактику, пытаясь заставить замолчать Умерова. Это неправильное утверждение о его психической нестабильности является попыткой наказать Ильми Умерова за высказывание в пользу территориальной целостности Украины. Я призываю к немедленной отмене этого решения и освобождению господина Умерова. Meclis Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalarnı quvetleştirmege çağıra. Bu aqta keçenleri Meclis qabul etken beyanatında söz yürsetile. Metinde Meclis Birleşken Milletler Teşkilâtı, OON, Avropa Birligi, Avropa Şurası, OBSE, NATO ve diger halqara teşkilâtlarına muracaat ete. Bunen beraber anda Rusiye işğalci memleketi olaraq yarımadada halqara insaniy uquqını bozmağa devam etkeni bildirile. Единственным условием, позволяющим обеспечить права и свободы человека, права крымско-татарского народа, коренного народа Крыма, является деоккупация Крыма и восстановление суверенитета Украины на территории полуострова. Меджлис крымско-татарского народа призывает ООН, ЕС, Совет Европы, ОБСЕ, НАТО и другие международные организации к усилению санкций и иных ограничений в отношении Российской Федерации и их сохранение вплоть до полного восстановления территориальной целостности Украины в ее международно признанных границах, включающих Автономную Республику Крым и город Севастополь. Bugün Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Sudaqta 18 mayıs künü ötkerilgen avtoyürüş işi boyunca Sudaq şeeriniñ politsiya yolbaşçısı bergen şikâyetni baqacaqtır. Belli olğanı kibi, mayısnıñ 18 künü Sudaqnıñ qırımtatar gençleri arabalarına qara şerit bağlı qırımtatar bayraqlarınen şeer soqaqları boylap keçken ediler. Politsiya hadimleri bunı qanunsız dep protokollar tizdi. Sudaq şeer mahkemesi ise iç te bir qaide bozuluvını tapmayıp gençlerni aqladı. Lâkin şeer politsiya yolbaşçısı. Mahkemesi böyle mahkeme qararınen razı olmayıp şikâyet berdi. O ise bugün Aqmescitte Pavlenko 2 adresi boyunca 14:40'ta keçecek. Muslim Aliyev ve diger mabüslerge bağışlanğan dua Aluşta civarındaki Yuqarı Şoma köyünde ötkerildi. Muslim Aliyevniñ evi yanında onlarnen musulmanlar toplandı. Aliyev apiske alınğanına 6 aydan ziyade oldı. Erkek dört bala babasıdır. Onı fevralniñ 11-nde Yalta regionında kütleviy tintüv ötkerilgen vaqıtta yaqalağan ediler. Şu künü Emir-Usein Kuku, Vadim Siruk ve Enver Bekirov yaqalanğan edi. Rus taqiqatı episini Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlay. Yarın avgustnıñ 30-ında saat 9-da Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Muslim Aliyevniñ şikâyetini baqmaq kerektir. Ukraina akimiyeti qırımtatar mabüsleriniñ qorantalarına maddiy yardım köstermelidir, çünki Qırım probleması işte bu mesele üzerinde qurulmaqta. Bu aqta Krımskaya solidarnost birleşmesiniñ koordinatorı, siyasiy mabüs Remzi Memetovnıñ oğlu Dilâver Memetov bildirdi. Onıñ fikrine köre, Ukraina akimiyeti şimdi qırımtatarlarnıñ problemasına kerekli derecede diqqat ayırmay. Сегодня мы оказались в таком положении не только из-за российской реальности, так как это обычное дело для нее. Это десятки и тысячи осужденных, а также от бездействия Украины. Власти Украины открыто и гордо заявляют, что считают нас своими гражданами, делают все для того, чтобы нам помочь. В действительности мы видим обратное. Время идет, а изменений нет. Дело в том, что в этой большой политике Украина, к сожалению, занимает не главную роль. Участие Министерства иностранных дел, консульств, освещение средств массовой информации, к сожалению, также мало приводит к чему. Я считаю, что мы должны обратить внимание властей Украины на нас с нашими проблемами, в том числе и финансовыми. Причем таким образом, что мы являемся осью, вокруг которой вращается вся крымская проблема. Поскольку именно в крымских татарах Украина видит поддержку, и именно мы из числа крымских татар оказались в угнетенном положении. Власти Украины должны понять, что не мы нуждаемся в их финансах и помощи, а они обязаны хоть чем-то нам помочь, дабы не утерять связь с народом. Qırımdaki siyasiy ve diniy işleri boyunca tutulğan mabüslerniñ balalarına Bizim balalar birleşmesi tarafından 12'şer biñ ruble yardım berildi. Bu aqta jurnalist ve leyha koordinatorı Lilâ Bucurova bildirdi. Yardımnı bu ay 47 bala alğan. Paralar em Qırımda toplanğan, em de çetelden yollanılğan. Bizim balalar birleşmesi endi 3 aydan berli babaları apiste olğan balalarğa maddiy yardım köstermege devam ete. Açıq yürekler hayriye birleşmesi muhtac olğan qorantalarğa qurban etini tarqatmağa niyetlene. Şimdi volontörlar qurban olaraq ketirilecek ayvanlar satın alınması içün para toplaylar. Aktsiya sentâbrniñ 10'una qadar devam etecektir. Etni Qurban bayram künleri Bağçasaray, Aqmescit, Qarasuvbazar rayonlarında muhtac olğan qırımtatar qorantalarına tarqatılacaqtır. Volontörlarnen ekranlarımızda körgen telefon nomeraları vastasınen bağlana bilesiñiz. Bu saatqa azır olğan soñki haberlerimiz bulardan ibaret edi. Daa tolu malümatlarnen saat 15:30'da çıqacaq Zaman yayınımızdan ögrene bilesiñiz. Hayırlı oluñız. Körüşmek üzre.